Salah saboh efek daripada buet pajoh benda nyang hareuem, ha? Geupeukreueh até lé Allah Taala, geutôb pintoe syurga, pintoe keuimanan tu. Oh, iman. Ha? Artinya geutôb pintoe até untuk mudah, untuk payah iteurimong atra nyang beutôi. Nyan salah saboh daripada efek sering lé geutanyoe takonsumsi barang nyang hareuem. Nah, maka bak buet nyang hareuem, sigohlom tapeubuet, pike ilée keu efek. Haba jinoe meunoe, awai peubuet dudoe pike keu efek, watée ka troe woe. Watée ka troe ka pike keu tobat. Watée langgar hana pike. Nyoe kupeubuet lam agama hanjeuet. Ha? Tateukeudi hanjeuet, geutham lam agama singoh tateukeudi le that ho keuneuk ba. Dudoe barô meuseumiké. Watée peubuet phon hana meuseumiké meunan. Contoh, lagée agen sabu-sabu. Le nyang uroe nyoe ka kaya bak bloe-bloe sabu-sabu. Ka dudoe ka inseuh. Ka taubat. Beudôh jak depan teungku. Ilôn teungku na péng 15 boh M ka teungku. Tapi mandum-mandum hasil daripada lôn bloe sabu-sabu. Lôn neuk taubat teungku. Atra lôn ho lôn ba teungku. Nyan meunyoe jawaban lôn bi, meuseu seandainya itanyong bak lôn, ho lôn ba atra lôn teungku, nyoe péng, nyoe péng sabu-sabu teungku. Hasil sabu-sabu. Péng nyan atra hareuem. In nyan sama dengan in péng nyan hareuem. Ho taneuk jok teungku, hana tajok nyang keu lôn. Ho hana tajok teuma. Ha? Ho taneuk jok teuma. Tajok keu seudeukah, han geutuwöng. Meuseu ijok keudroe anu. Watée jak jok ikheun, hai nyoe pat péng lôn, ilôn keuneuk tobat. Nyoe pat na péng 15 boh M nicok keudeh keudroe anu. Ilôn ka kutobat, ka kupiôh teuntang masalah nyan. Tapi péng nyoe beuneuteupeu lé droeneuh péng sabu-sabu. Droeneuh nyang teurimong péng sabu-sabu, hareuem neuteurimong. Hareuem neuteurimong. Walau keudeh uroe nyoe na peundapat, kali ureueng. Oh, meunyoe untuk memang geutobat, payah tajok keudeh keu Baitul Mal. Baitul Mal nyan beuneuteupeu lé ureueng droen, Baitul Mal adalah saboh lembaga keagamaan untuk kemaslahatan, keuangan kemaslahatan nyang jipeutimang lé saboh neugara. Aji na ureueng jaga dan dikontrol lé neugara péng peumasukan lam Baitul Mal nyan untuk kemaslahatan nyang ipeugöt keumbali keu dalam ureueng muslimin. Artinya untuk ipakai péng nyan untuk keumbali peugöt keumaslahatan dalam ureueng muslimin. Teuma meunyoe péng nyan dikontrol lé neugara, meuseu sidroe ureueng agen sabu-sabu hana geuthô lé ba péng geuh, gobnyan keuneuk tobat. Geubeudôh péng nyan geujok bak Baitul Mal. Di penerima Baitul Mal tentu saja akan ditanyong pat péng nyan. Padum, pane hasil péng nyan. Tahu na? Biasanya ilôn nyoe péng dari hasil sabu-sabu. Meunyoe pengelola Baitul Mal nyoe jiteurimong, jih pun nyan ka itanggong tanggong jaweueb dosa gob. Ha? Ka itanggong jaweueb dosa gob. Oh, teungku hana tajok peunan bak teumpat Baitul Mal, tapeugöt sarana umum jeuet teungku. Haleue. Han si haleue, kiban cara haleue. Memang dasar nyan in hareuem. Meuseu taneuk peugah uroe nyoe, meunyoe tajok bak teumpat umum, jeuet teungku. Nyan seolah-olah ka tabalek huköm. Watée secara pribadi sang-sang han jeuet, hareuem. Oh, watée tapakai kepada atra umum, ha, ka jeuet keu haleue. Tahu na? Sedangkan huköm dasar jih, peubloe sabu-sabu nyan hareuem. Tapi di saat tapakai untuk umum tu ka haleue. Nyan icok jeuet syariah gob singoh. Ha? Jadi icok keu huköm gob, berarti muphom jih meunoe. Geutanyoe tajeuet tagen sabu-sabu jih. Watée ka puas tapajoh sidroe teuma singoh, taneuk tobat, tacok tajok bak teumpat umum. Bak misal ka tajok bak teumpat umum, ka haleue untuk ka jeuet nyan. Tahu na? Nyan jeuet keu syariah gob cit. Peue atra cit, sigohlom tapeubuet barang nyang memang geutham lam agama, efek pike ilée. Bék dudoe ka lheueh na masalah, baru troh mita solusi lam agama. Mita solusi bak agama. Teuma teungku setiap dosa peue hana cara tobat? Na cara tobat, pakiban cara tatobat teuma? Jika memang nyang tapeubuet nyan memang ka teupeue phon atra nyan atra meuresiko lam agama. Tahu na? Teuma harta nyan ho kuba teungku bék sia-sia, bék teuboh. Teuboh nyan atra nyan atra hareuem. Teuma mita boh meunan sia-sia kan mubazir teungku, mubazir kan dosa cit. Hai, atra nyang namanya atra hareuem kiban cara taneuk peugah dosa. Atra hanjeuet pakèk lam agama. Kiban cara taneuk peugah dosa. Walau keudeh ureueng laén na ipajoh atra nyan. Contoh, lagèe geutanyoe bui hareuem pajoh. Tadrop bui tanyoe ka hareuem pajoh. Tapi sebagian ureueng nyang kon ureueng Islam geupajoh bui. Di saat tanyoe bui ka tateumong, ka lheueh tatop ataupun ka lheueh takoh takui, hana tapajoh tabeuh-beuh meunan. Na dosa tanyoe? Hana. Na dosa teuh? Hana. Meunan cit péng sabu-sabu. Tacok péng nyang meuseue, tabeuh joh nyang galak teuh. Ataupun boleh jadi peureunah dateuk dan sebagainya. Berarti atra kah nyan hana lé lôn siblah droe kah. Hana kira nyan mubazir. Karena pakon? Karena sesuatu nyan adalah hana diperbolehkan lam agama untuk pakai. Masalah iteumeung bagi ureueng laén, bagi ureueng nyang teumeung nyan terserah bagi ureueng nyang teumeung. Paham na? Nyang pokok masalah jih, lé geutanyoe, watèe taneuk tobat, bèk tatanyong, "Ho kuba teungku atra nyoe péng nyoe?" Meuseu kujok bak teumpat umum, ék jeuet teungku? Han jeuet cit. Ha? Karena bak teumpat umum nyan na peunerimaan treuk. Kecuali dengan sendiri jih, bèk tapajoh bak ureueng laén, droe nyang peubuet laju. Nyan boleh jadi. Paham na? Tapeubuet keudroe laju hana. Bak kontraktor nyoe hana tapajoh, bak kontraktor jih hana tapajoh nyan. Tapeubuet keudroe laju. Nyan ho. Nyan pih jawaban mantong hom ilèe. Ha? Maka efek daripada barang nyang hareuem nyoe cukup meuefek. Kullu lahmin nabatas minal haram fannaru aula bih. Ha? Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, maka aula, maka seolah-olah api neraka itu yang disantapnya terlebih dahulu. Nyan ilèe nyang ipajoh lé apui nuraka. Lé apui nuraka. Ha, meunan. Nah, keujeuet sigohlom mengingkari hukum agama, leubeh-leubeh harus dipikirkan terlebih dahulu. Bèk watèe ka bermasalah, baru mencari solusi bak agama. Watèe mengingkari, tak pernah geutanyoe merasakan pernah meulanya hukum Allah Taala. Apa meunan? Watèe ka terjebak dan ka terjerat, kayak kembali kepada hukum agama. Keujeuet uroe nyoe jih meunyoe péng sabu-sabu bandingan lôn teungku hana teuoh siblah teungku. Hana teuoh lé beusuci pih nyan. Karena pakon? In hareuem, dasar in hareuem. Ha? Diri hareuem kiban taneuk peusuci. Ha? Peureuseh that teungku lagèe sie bui. Na sie bui meuseu, na sie bui meuseu saboh. Bak bangkok. Apa meunan? Nyan sie bui nyan kiban cara taneuk peusuci leupah? Hana cara. Kulét asèe taneuk samak beuitem suci na cara? Hana. Pakon hana cara? Karantaran diri droe jih na? Najih. Diri droe najih, kiban taneuk peusuci? Nyoe meunan cit. Atra nyang hareuem nyang laén contoh, péng chip. Péng meu'en chip, hasil daripada meu'en chip. Péng nyan diri hareuem. Ék na cara teungku taelak ngon cara nyang laén supaya péng nyan tanyoe beusuci, tanyoe taneuk tobat teungku. Masalah tobat, Allah Taala neuteurimong tobat geutanyoe. Cara jih nyang peurtama phon lé koh hubungan ngon atra nyan. Ha? Menyesali di atas perbuatan nyang ka lheueh tapeubuet dan hana reuncana lé untuk taulangi lé geutanyoe, nyan geupeumeu'ah lé Allah Taala. Teuma hana dosa nyang hana geupeumeu'ah, geupeumeu'ah. Lagèe pernah tadeungoe cerita bahwasanya na sidroe hamba Allah Taala nyang nan gobnyan Nasuha, sehingga uroe nyoe taabadikan lam doa-doa geutanyoe dalam siuroe-uroe. Allahumma ja'al taubatana taubatan nasuha. Ya Allah, jadikanlah taubat nyoe, taubat lôn nyoe bagaikan taubat nasuha. Soe Nasuha nyan? Nasuha adalah salah sidroe ureueng nyang sangat menyesali di ateueh perbuatan nyang ka lheueh pernah geupeubuet. Peue teubuet gobnyan? Gobnyan adalah merupakan salah sidroe ureueng nyang kueh-kueh kuburan. Sidroe aneuk muda kueh-kueh kuburan buet tugaih geuh. Keubeutulan lam nanggroe nyan meuninggai sidroe aneuk dara. Taroklah lagèe nyan kon bunga desa, pih takheun buah desa. Lagak that-that. Sehingga watèe udép ka trép geukeureuléng-keureuléng, hana meurumpok. Watèe maté keubeutulan jak tanom treuk. Si Nasuha nyoe tukang jaga kuburan. Lheueh Aneuk dara nyan pasoe lam kuburan, beudôh peunah ureueng gampông woe, jibuka kuburan lé keumbali lé Nasuha nyoe. Akhirnya dizinailah perempuan tersebut. Manyét nyan ka jizina lom lé si Nasuha. Sehingga dalam peurenan keujadian bak watèe nyan dibeudôh manyét, ikheun bak manyét, "Wahai aneuk muda, lôn nyoe adalah sidroe ureueng nyang sangat suci, tapi gata tatem nodai lôn." Maka teukeupak Nasuha bak watèe nyan beudôh, iplueng jak tuntut keampunan daripada Allah Taala. Beudôh beurangkat dari ulama, dari saboh ulama jak tanyong, "Lôn pernah lôn peubuet meunoe, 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 wahai gurèe. Peue na taubat bagi lôn?" Geuseuôt lé gurèe, "Meunyoe nyan buet nyang tapeubuet gata, hana taubat bagi gata." Akhirnya po teuh Nasuha nyoe icok sikin geudeudak itôb gurèe nyan. Sehingga perjalanan jih jauh jih ka troh 99 droe ulama ka pernah ipop. Bak keusidroe treuk geutanyong lé ulama. Bak keusidroe treuk ijak bak sidroe syekh, "Wahai syekh, lôn pernah lôn peubuet lôn zinai sidroe pernah manyét. Dan lôn harab that keampunan daripada dosa dan lôn yue that-that keu apui neuraka. Ék na ampunan bagi lôn meunyoe lagèe nyoe buet lôn?" Akhirnya bak gurèe nyang keu-100 droe geujak geukheun lé gurèe, "Na, daerah jih beudôh beurangkat lé gata, hideh na sidroe ulama." Maka lantaran ingin rasa peurenan galak that-that untuk meuharab ridha daripada Allah Taala, beudôh Nasuha nyoe plueng sabe-sabe, beurangkat daripada ulama nyang keu-100 keupada ulama nyang seulanjutnya nyang reuncana geupeugah na teumpat mantong untuk gobnyan tobat. Maka dalam perjalanan nyan meuninggai-lah Nasuha nyoe. Maka geusipat lé malaikat dumna keuinginan untuk tobat. Akhirnya tobat Nasuha geuteurimong. Tobat Nasuha hana ikeubah barang. Menyesai di ateueh perbuatan, tapi benda hana ikeubah. Di ureueng na sabu-sabu kon peulaén. Reuncana geuneuk tobat, nyoe han geuneuk koh ngon buet nyan, tapi péng jih ka geutamong meureutôh M. Ho taba péng nyan? Meunyoe nyan solusi ho taba péng sabu-sabu, nyan ilôn han peugah solusi. Karena apa kon? Yang namanya benda hareuem hana cara untuk taelak. Oh, tapeugah tanyoe tajok kepada Baitul Mal untuk kemaslahatan umum. Nyan jeuet keu syariah gob saboh saat singoh. Ieu treuk lé ureueng awak muda laén, ieu gampông paceklik, ha? Gampông hana perkembangan. Ibeudôh treuk jih keu ya gen jih sabu-sabu jih. Pada kali péng treuk ipeugah gampông ni. Seolah-olah meunyoe untuk atra ramé, atra hareuem sang-sang ka jeuet keu haleue. Ka meunan, keuneuk koh huköm meunan pih hana teujeuet. Nah, keujeuet hai ureueng nyang meusabu-sabu, sigohlom neupeubuet buet nyan buet nyang geutham lam agama. Ka meunan, pike ilèe perbuatannya bahwasanya watèe neupeubuet nyan meu'èh lagèe nyan agama. Bèk watèe ka teujeubak droeneuh singoh, neubeudôh neujak cari solusi bak agama. Nyoe hana solusi, hana teu'oh peugah. Watèe neuk peugah, jeuet pakèk bak teumpat umum, nyan seolah-olah enteuk ka meugidong lom huköm agama. Meugidong lom huköm agama, karena atra nyang geupeuhareuem. Nah, meunan. Jadi, pernah lagèe boh simalakama teujadi jih. Nah, maju mundur. Uroe nyoe tanyoe harapan lagèe nyan. Le pernah nyang pendapat, pernah nyang jareueng teujaga watèe bak phon, teududoe baru teuingat. Maka ya atra hareuem nyoe sangat meuefek. Kan meutingkat dumna bidang ku. Atra droe dumpeue droe teuh. Tabloe barang nyang suci lé phon. Atra nyang sah. Lagèe contoh, miseu tabloe kaméng, tabloe leumo. Na meunan? Tapeulara. Akhirnya berkembang. Leumo pih tapeulara le jeuet ukuran troh jakeuet. Kaméng tapeulara pih ukuran troh jakeuet. Cuman kaméng geutanyoe, watèe tapeulara, berkeliaran ho-ho nyang mungken ju. Beungoh tanyoe tugaih buka aweue sagai. Lheueh seulanjutnya, jibeudôh jibeurangkat ju keu ho-ho nyang galak kaméng nyan. Ipajoh atra gob. Ha? Ipajoh padé gob. Ipajoh peunan trueng gob. Ha? Jipajoh kacang gob. Nyan keumpeuen. Ha? Peue-peue na tanaman gob mandum irot. Akhirnya berkembang kaméng nyan ukuran troh jakeuet. Troh ukuran 40 boh kaméng. Ka wajéb jakeuet. Ya? Ka troh wajéb jakeuet. Di saat ka troh ukuran wajéb jakeuet, tacok kaméng nyan salah saboh. Tajok keu jakeuet, ék geutueng? Ha? Tajok keu jakeuet nyang kaméng nyang bunoe nyang tanpa pernah tahira lé geutanyoe bunoe. Tajok keu jakeuet, ék geutueng? Han geutueng lé Allah Taala. Meunan cit leumo teuh. Ka troh ukuran troh jakeuet bunoe. Tabloe leumo nyan phon dasar ngon péng droe teuh, ngon péng nyang sah, ngon ié ru'ôh, ngon ié cuco ru'ôh droe teuh. Berkembang biak leumo nyan ka le teuma tengok utroh ukuran 25 boh, ka wajéb jakeuet. Ha? Tapeuteubiet jakeuet leumo nyan. Leumo nyan ék geutueng lé Allah Taala keu jakeuet? Han sah. Pakon? Karena han sép syarat. Syarat geutanyoe tameuleumo ataupun tameubinatang baru beukeunong jakeuet. Teumpat meurot beuna teumpat droe teuh. Teumpat ijép ie beuna teumpat droe teuh. Sampai bak surah leumo agam ngon leumo inong, leumo agam droe peunan jimeuhak-hak. Ka meunan? Ha, ahli nyan peunan weue beuna weue droe. Ka meunan? Teumpat istirahat malam beuna teumpat istirahat droe. Beuna syarat dalam agama, sép syarat baru atra nyan geuteurimong keupada jakeuet. Meunyoe keu jakeuet han sah. Kurban pun tacok atra nyan han sah. Han sah. Keu jakeuet han sah keu kurban. Pakon meunan Teungku? Sebagaimana ayat Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran nyang bunyi jih, "Innallaha thayyibun." Allah Taala itu thayyib. Makna thayyibun peue atra? Maha suci. "La yuqbaluna illa thayyiba." Allah Taala tidak akan menerima kecuali atra-atra nyang gét, atra-atra nyang, kecuali sesuatu harta yang suci. Teuma meunyoe kaméng tanyoe peunan tapeuleueh beukeliaran, ipajoh atra gob, timoh asoe bak kaméng nyan, tentu saja barang nyang hareuem. Bék tapike tanyoe sabu-sabu mantong nyang hareuem. Bék tapike tanyoe atra chip mantong nyang hareuem. Bék sang-sang leumo dipajoh atra gob, sang-sang nyan atra leumo nyan hana hareuem. Alheuh nyan tacok leumo nyan tapeubloe tajak haji-haji nyan ék sah. Han sah Teungku. Takurban han sah, tajak haji han sah. Teuma keupeue teuma le that-that leumo sementara lé geutanyoe manfaat dalam agama hana. Ban Teungku, meunyoe atra umum, Teungku. Ha? Lapangan nyan le. Uroe nyoe ubé na rayeuk atra umum. Siuroe ék tajaga bak teumpat umum maén. Ka meunan? Teuma keu aktivitas binatang geutanyoe kan siuroe. Betul. Hai ék tajaga nyan Teungku. Nah, keu sesuatu nyang memang ka geugaréh hareuem, bék that maén rab binéh hareuem. Sebagaimana Nabi neupeugah, ha? "Man ra'a haulal hima yusyiku ayyarta'a fihi." Sibarangkasoe mantong nyang imeurabe, artinya meurabe rab binéh mon, iwét-wét rab binéh mon. Hati-hati geutanyoe dua lhée uroe. Tapi harab-harab geupeugah, dia itu akan tercebur ke dalam sumur tersebut, pasti akan rhot geutanyoe. Saboh saat pasti akan silap geutanyoe rhot lam mon nyan. Maka uroe nyoe, bék teubayang lé geutanyoe lam uroe-uroe, nyan leumo teurot atra gob hana bermasalah, kaméng ipajoh ijak ho nyang galak ipajoh pun atra gob hana bermasalah, nyan mandum padahai bermasalah. Bermasalah. Ka teukeudi pih le that troh jakeuet, nyang jakeuet han geuteurimong han sah. Ka meunan? Alheuh nyan tapeubloe tajak haji pun hana han sah. Kenapa kon? Asoe binatang nyang timoh nyan adalah kon atra milék droe teusendiri. Dan han sép persyaratan untuk boh jakeuet secara lam agama, secara binatang tersebut. Apalagi péng sabu-sabu dan apalagi péng chip. Maka sigohlom peubuet pike dilée. Ka meunan? Efek sigohlom dudoe lé geutanyoe watée teujerat mencari solusi bak agama. Jadi bék gidong ilée huköm agama apabila peunan han ék tatheun singoh efek daripada buet nyang ka lheueh tapeubuet. Ka meunan? Ha, jadi bék mita kaya jeuet Teungku, mita gah jeuet Teungku, hana masalah. Akan tetapi, bak mita kaya ngon mita gah, nyoe bék sampai meugidong huköm agama. Ka meunan?